Her senî zirno? Hele vajî. Ha. Peki, bon bira. No Soran o. Nîya. Ê bizan o. Ha. Bizêkan o. Ê bizêkan o. Ê mardimo çinî yo? Peki, kenê mardiman a, ê dewizî esto? Ha? Şima kam dew ra yê? Şima kam dew ra yê? Dewa şima çi ya? Sînaga. Sînaga Îsotan a. Dinya? No Kavran o. Ha? Tamam. Peki, ewro no çiçî peki no? Çakmak. Çakmak o. Tamam. Şima rê tîya di çakmakî daha vajî, ew şima virazî. Tamam, bêrê tîya. Dakika. Eno, mesela eno çiçî yo? No jî çakmako verîn o. Dinya de en çakmako hen eno yo. Dar sawito dar ra, adir kardo we. Ney rê vanê virstik. Yanî yan daro binîn tenê ke pûç bo, daro serîn tenê ke pêt bo, wişk bo. Sawit pira se, beno germ, kil kewna ci. Şima mesela ke destanê xo pê ra sawê, he? Benê germî. Demek ki adir kewno ci yanî, tahtî tahtî ra sawê, epey zaman kil kewna ci. Tabî ki pê ra muna ci simer, kiş kuş pakirê, dano kewno ci. Şima fehm kardo? Tîya jew çî daha esto, ci rê vanê puwa. O jî jew adir o, adirge o yanî. Tamam. Mesela, bê wina naştê gena, bêre naşta. Bonê mi ra. Deqe. Kil kewna ca ya? Ha? Ha. Ha. Îşte mardimanê verûn verî çakmak û kirbît çinê bî ya. Ney ra vanê, ney vanê heste, ney vanê sîya çakmakî, enay rê jî vanê puwa. Na govlega daran a, yanî kurkurka daran a. Nay girênenê, awa, awta werde. Bazo kuwenê, anê ke ci rê xaw virazê. Nanê na sî ser, hesteya da piro ser, kil kewna ci. Bazo puf kenê, puf, puf, pu, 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 puwa. Ci rê vato puwa. Tamam. Peki, ewro dersê ma qedîya. Şima şêrê nûwa tepîya, nîno jî nûwa tepîya şima jî arê kirê, tamam? Arê kirê, çi winayî bise biyarê ma rê. Bazo nê muzeyê ma, şima de înşallah star kirê, tamam? Ha, şima rê oxir bo. Hadi çepik bijenê.